Hard start or han nga may start ti motor mo mga padli. Baka daytoy itiga po na. I-check yo dagitoy karburador na baka nadanuman nagkarbonan dayta. Baka in-stock yun iti makadomingo, makabulan or makatawon dayta. Kasto iti mangyari dito'y karburador yung mga padli. So bago tayo masukatan, try tayo kailangan nga i-brush tindalusan daytoy karburador mga padli. So usaron tayo daytoy basit nga brush tap no may cut dagitoy nagsolid nga particles na mga padli. Pati daytoy float valve na narigatan nga may cut isuhan nga sumrok di gasolina ijay tangkin iti karburador mga padli. So nga dapat amin-amin nga ikat dalusan tayo. So nga usaron tayo daytoy brush tap no madalusan di ay rugit nga naikabil mga padli. No ada budget tayo tapno ada pag backup tayo nga pangdalos dapat ada iti carb cleaner tayo tapno nalaklaka tayo nga dalusan iti karburador tayo mga padli. And may flush out dagay remaining nga han nga magawat iti brush tayo mga padli. Pati dagiti jettings na usaran tayo iti brush tapno may cut dagay solid particles nga nagbuo dita unod na mga padli. Sana nakatulong mga padli. Alright.